Ruslar da bizim mühimmatları topluyor. Çan var. Çan yapıyorlar o silahları. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kadınları gerçekten çok güzel. Ama Moldova'da herkes Moldovalı. Ya gerçekten bir ülkenin sınırların nasıl korunması gerektiğiyle ilgili bir örneğini yaşıyoruz. In Transnistria with camera, careful. Ruble. Ruble, onların parası. Ruble, yes. And you can't take pictures of them. And you can't take pictures of military buildings, military stuff in general. Be careful and you'll be fine. Don't take pictures of military and don't say like, don't talk politics. Yes. Yes. Herkese yeni videodan selamlar. Biz Moldova'nın başkenti Kişinev'deyiz arkadaşlar. Şu an Kişinev'in gece hayatına akmaya çıkıyoruz. Hostelimizden ayrıldık ve biz çok başka bir yere çıktık. Biz nereye çıktık lan? Evet. Hostel inanılmaz güzel. Sun City AVM'nin içerisinde yer alıyor. Düşünebiliyor musunuz? AVM'nin içerisinde hostel var. Ben bu hosteli gerçekten buraya gelmeden önce araştırmıştım. Bulamamıştım. Birçok videoda izledim. Bulamamıştım yerini. Bugün de şans eseri bulduk. Nasıl denk geldi ben de bilmiyorum. Bir anda buraya geldik ve o çıktı. Evet. Haydi bakalım Moldova'nın, Kişinev'in gece hayatını görelim. Şu reklam tabelasına bakar mısın ya? Ne kadar farklı. Güzel bir reklam tabelası ama ya. Şu da güzel. Abimiz burada sanatını icra ediyor. Güzel hissettirdi, vay be. Bu arada arkadaşlar şehrin her yerinde Troilebus muydu? Troilebus nasıl yazılıyor oraya doğru bir şekilde yazacağım size. Adını söyleyemediğim, kısaca anlayacağınız şekilde elektrikli otobüs çok yaygın şehirde ve çok da uygun fiyata. Gelirseniz şehri gezerken Troilebus'un tadını da çıkartabilirsiniz. Türk dönercisi görmüş de turkuaz döner. Ben yemeyeceğim ama döner bitmiş. Bitmemiş mi? Two water. How much? 30. Ne kadar? Neyse 100'ü vereyim de 100'ü bozsun. 70 verdi. Yani 30. Yani 60 lira. Oha. Keşke buradan almasaydık. 2 su 60 lira. Buradan almasaydık Üh. iyiydi. 2 suya 60 lira verdik. Hadi be. İkisi 30 dedi. İkisi 30 lirayı 60 lira. Böyle yerlerde hep pahalı oluyor. Diyorum ya, ağzından süpermarket. Vallahi. O an alacaksın 2 tane. Yani görüyorsunuz Çağlayan arkadaşlar. adresi resim geliyor. Cihangir AVM miydi o ya? AVM. AVM'deki pahalı olur ya. 30 lira ya. Abi burada ister istemez kurallara uymak zorundasınız arkadaşlar. Burada da döner bulduk. Evet. Her yerde. Bakalım nasıl? Gece hayatı biraz hızlı başladı arkadaşlar. Moldova'nın gece hayatı biz sönük hayatına denk gelmişiz. Evet. Yani cumartesi, pazartesi mi dedi. Bugün hariç her gün canlı oluyormuş. Biz cansız gününe şu an denk geldik. Ya gidelim ileriden yürüyelim arkadaşlar. Burada da şöyle bir sistem var. Yaya yolu haricinde buradan böyle karşıdan karşıya adım atayım dersen bile atamıyorsun, gidemiyorsun. Öyle de bir şey var. Geç kardeşim, her yerde Türklüğümüzü belli ediyoruz. Kendimi şu an suç işlemiş gibi hissediyorum. Oradan Oturacak geçersen alan böyle olur. çok az var buralarda. Onu alıyorsun ama oturacak bir Evet. şey yok. Ufak kafeler. Burası da şehrin tam göbeğinde bulunan büyük bir park arkadaşlar. Çok komik değil mi kanka dedi ya? Burası işte diyoruz kafeler. Aynen. Burası işte diyor. Evet Sadık hocam. Bu tagın anlamı nedir?
Zafer tagının anlamını lütfen bize aktarır mısınız? Elinizden sigarayı düşürerek. Evet, zafer tagı. Nedir? Çok bir esprisi yok ya. Bunu 1828-29 yıllarında Osmanlı-Rus savaşları var. Tabii. Evet. Son 200 yılda 11 defa büyük savaş yapılıyor Ruslarla. Evet. Ruslar Karadeniz'e inmek istiyor, biz Baltık'a çıkmak istiyoruz. Evet. O savaşlardan biri 1828-29 olması lazım. Hı hı. Kaybediyoruz bu savaşı. Ruslar da bizim mühimmatları topluyor. Topları, tüfekleri. Evet. Metal kısmını eritiyor. Bu zafer tagının içindeki çan var. 2-3 tane küçük çanlar var. Hı hı. Onlara şey yapıyorlar işte, çan yapıyorlar o silahlarla. Ya bunun anlamı şey ya, biraz üstünlük mücadelesiyle alakalı bu. Gösteriş biraz daha değil mi? İktidarla ilgili. Bunu Roma'da yapmış. Bunu Evet, Yunanlılar da yapmış. Yunanlılar Perslerle savaşıyor. Persleri yeniyor, Kayrus'u yeniyorlar. Hı hı. Silahlarını toplatıp İstanbul'da bu Sultanahmet Alt Meydanı'nda şey var. O örme sütun, Evet. Mısır'dan gelen o Yılanlı sütun. hieroglifli yazıların olduğu o sütunların arasında 3 başlı yılanlı sütun var. Gerçi şu an yılan başları yok şu an. Evet, Çalınmış hepsi çalındı. de. Oradaki bakır bir tane madde vardı, adını unuttum ya. Orada Perslerin silahlarını eritip o heykeli yapmışlar mesela. Bu tarihte böyle üstünlük mücadelesini bir şekilde Birçok sembolleştiriyorlar. örneği var yani. Var, çok Burada var. yaşanan olayla. Evet. Vay be. Zafer tagının da arkadaşlar böyle bir hikayesi varmış. Gece hayatının yaşandığı pembe renkli böyle farklı yerlere gelmek üzereyiz arkadaşlar. İngilizce yazıyor, Moldovyaca yazıyor ve Kiril alfabesi de yazıyor değil mi? Bir de Türkçe olsa çok güzel olur. Geçmiyoruz çünkü yandı. Otobüsler ve arabaların vakti. Burada trafik işaretlerine hiç uymadığımız kadar uyuyoruz artık. Hep böyle. Şu heykel Pushkin'in heykeli miydi? Bilmiyorum. Paraların üstünde bulunan kişinin anıtı var şurada ve şurada da dikkatinizi çekerse bir melek var arkadaşlar. Meleği görüyor musunuz? Çok farklı değil mi? Bir melek yapmışlar. Şehirde çok fazla yapı terk edilmiş vaziyette. Mesela burada bunlardan birisi terk edilmiş. Şehirde gerçekten inşaat neredeyse sıfır noktada. Yani yeni bina hiç yok. Hep eski Sovyet döneminden kalma binalar mevcut. Moldova hakkında düşüncelerini alabilir miyiz? Moldova'yı ben çok beğendim. Tiflis'e de benzettim biraz bazı caddelerini. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kadınları gerçekten çok güzel. Peki Ahmet Bey, sizden bir yorum alabilir miyiz? İlk izlenim olarak Moldova hakkında. Gerçekten Moldova çok güzel. Sokakları çok güzel. İnsanlar bence güler yüzlü, Ve temiz değil mi saygılı, ya? temiz. Çok Ben bir sorun görmedim yani. İnsanlar bize karşı da tutumları güzel. Sadece işte havalimanında bir sorun yaşadık. Tabii Allah bazen bazı ırklara güzellikler verebiliyor. İşte bunlar oraya da vermiş güzel bir güzellikler. Öyle yani. Peki Sadık Bey, sizin Moldova hakkındaki ilk düşünceleriniz, izlenimleriniz nelerdir? Moldova'da tam olarak bir gündür buradayız değil mi biz? Evet. Tam 24 saat geçti. Çok güzel. Yani beğendim. Ön yargılarım vardı. Yani Avrupa'nın en fakir ülkesi deniliyordu. Ne derler? Garip guraba, hani fakir zannediyordum ben bunları ama yine sosyal yaşamları çok iyi. Arabalar dikkatimi çekti. Eski Sovyet arabaları neredeyse yok. Yani hep Avrupa araçlarına biniyorlar. Evet. Amerikan araçlarına biniyorlar. Bu şey de olabilir. Lafını bölüyorum. Biz mesela Ermenistan'ın başkenti Erivan şehrinde de mesela çok lüks arabalar gördük. Ama Erivan dışına çıktığımızda inanılmaz derecede kötü araçlara, Sovyet araçlarına denk geldik. Ya. Belki burası şehir merkezi, ülkenin göbeği olduğu için arabalar lüks olabilir. Hatta Porsche geçiyor yani geçti. Ya Tesla gördüm, Porsche gördüm. Evet, evet. Yani buradan şehir merkezinden dışarı çıktığımızda belki bir sürprizle karşılaşabiliriz yani. Ya güzel. Bak şurada da güzel bir yazı yazmışlar. Oraya da çekebilirsin istersen. Evet. Şu sağda opera binası var. Burası opera binası arkadaşlar. Var orada, diyor. Yani şeyden bahsedeceğim. Hani dedin ya şehir merkezinde. Hı hı. Yani idari merkez, işte milletvekilleri, Evet. elçilikler burada hep. Muhtemelen ondandır. Dediğin gibi. İkinci büyük şehre gitsek muhtemelen Muhtemelen eski daha böyle araçları Sovyet göreceğiz. araçlarını görürüz o zaman. Evet.
Ülke güzel ya, ben beğendim. Dümdüz bir şehir. Yolları geniş, kaldırımları geniş. Yani koskocaman bir şehir parkı gibi şehir yapmışlar. Değil mi? Evet yani çok beğendim ya. Keşke ya, bir de kültürel devrimlerini de iyi yapmışlar. Bütün böyle apartmanlar falan, binalar çok güzel. Bir şey dikkatimi çekti. Bu apartmanların bir kenarında falan adamların heykelleri var. Ya büstleri var duvara. Gördünüz değil mi Fatma? Hani apartmanların kenarlarında. Evet, evet. Ya neredeyse 2-3 apartmanda bir öyle şeyler var. Muhtemelen mimarı herhalde onu yapanın. Apartmanla ilgili bilgi veriyor. Çok güzel bir şey aslında Güzel. ya, değil mi? Çok Evet. güzel. Farklı yani. Evet. Beğendim ya. Ben şehri sevdim. Yani gelinir mi? Gelinir ya. Gelinir. Evet. Bir sınırda evet ufak bir şey yaşadık ama bütün şeyi yıktı yani. O olumsuz Unuttu. havayı Algımız, unutturdu bize. aynen. Onun dışında insanları güzel. Gerçekten insanlar şey ya, kibarlar. Ben mesela Gürcistan'a gitmiştim geçen hafta. Karadeniz turu yapmıştım. Yüzünü asıyorlar ya konuştuğun zaman. Böyle insanları sanki hani malını çalacağızmış gibi. Yani surat asıyor. Türkçe biliyor. Hepsi biliyor Türkçe. Bir şekilde Anadolu demişim. İstanbul'a gelip çalışmış büyükler. Ama Orta bilmiyorlarmış kesimde gibi çalış. davranıyor, değil mi? Bilmiyormuş gibi ve üstten bir bakışları var. Hani ve rahatsız oluyorlar. Muhtemelen çok Aynen. Türk gittiği için oraya. Ama Moldova'da herkes Moldovalı. Yani neredeyse. Turist gördün mü hiç? Bir turist biz işte. Ya gerçekten bir ülkenin bir sınırların nasıl korunması gerektiğiyle ilgili bir örneğini yaşıyoruz burada. Herkes Moldova, polis görmedim. Yani GBT yapan polis yok. Birkaç defa asker gördük. Muhtemelen kışta falan vardır. Şey fark ettim. Askerlerin boyları da böyle minimal, fark ettiniz mi? Evet, Böyle kısa. kısa geldi bana. çok Benim yok dikkatimi ya. çekti. Böyle bir çok zayıf ve kısa. Acaba kısaları mı seçiyorlar burada? Olabilir de. Sakin mi? Yani bir şey yok yani burada güvenli bir ülke. Belki bu son zamanlarda Ukrayna Savaşı'nın şeyiyle belki hareketlenmiş olabilir yani. Önceden hiç olmuyor. Öyle. Treylebuslar mıydı bu? Neydi? Treylebus. Treylebus. Onları da Çok yaygın. Çok fazla yaygın. Ve şehir Klima çok yok. sıcak. İçinde- Bence öyle sıcağından dolayı öyle Kliması oldu. yok, açmıyorlar ya da. Terledik bayağı bir sabah. Ya tabii İstanbul'daki lüks otorcular gibi değil. Tabii. Tabii ki. Üşüyoruz onlar için de hatta. Ve de şehir inanılmaz sessiz. Evet. 2 defa korna sesi duydum. Onun dışında yok yani. Yaya geçitleri mükemmel çalışıyor. Yani insanlar kuralı çok seviyorlar. Kuralcılar. Rutin dışına çıkmayı sevmiyorlar bence ya. Peki sana göre Moldova ucuz mu, pahalı mı? Ucuz. Türkiye'den Ucuz mu? gelen bir insan için ucuz ya. Konaklama Da- olarak baktığında Ucuz. Ya tabii bütçene göre bulabiliyorsun ya. Bence kaldığımız yer uygundu. yemekler. Yemekler güzel. Yani aslında çok fazla çeşide bakamadık ama Bence birbirine yakın fiyatlar. Sadece şeye sorun yani. Domuz eti yemiyorsanız hani tercih meselesi tabii de. Biz hep sorduk mesela çorba çeşidi vardı. Orada resimde sanki steak gibi gözüküyor. Normal et gibi ama sorunca İçinde evet pork oluyor, domuz karışık oluyor. olabiliyor. Köfte de Evet. karışık demişti ya, evet. Evet. yine yardımcı oluyorlar ya. Hani öyle bir Müslüman olayına dikkat ediyorlar yani. Müslüman herhalde falan. Yardımcı oluyorlar. da Yardımcı olmaya da bilirler yani aslında. kişisel bir tercih sonuçta yani normal Hristiyan olup domuz eti yemeyen de olabilir yani illaki. Kişisel bir Gürcistan'da biz tercih. sorduğumuzda cevap vermiyorlardı bile Nerede? ya, Gürcistan'da. Gürcistan'da evet cevap Cevap vermiyorlar. vermiyorlar. Bir şey diyemiyorsun işte ya. Evet. İnsan deyip geçiyorsun. Öyle. Çıkın gelin buraya. Çıkın gelin. Çıkın Sadık gelin. hocam tavsiye ediyor buraya. Valla gelin ya. hiç 10 yok üzerinden kaç verirsin? Gayet 8 ülke gezdim ben. Çok fazla değil. Ama Balkanlardan daha iyi. 10 üzerinden Moldova'ya bir rakam ver. Daha iyi ülkeleri de görebileceğimi tahmin ettiğimden dolayı 7 veriyorum ya. 7. Aynen. Daha iyileri var çünkü. Peki aşkım sen kaç verirsin? Ben 8 veririm ya. Peki Ahmet hocam siz kaç Ben de 8 verirsiniz? veriyorum. Yani gerçekten 8. ben çok sevdim ya. Yani ben hiç sorun yaşamadım. Çok sıcakkanlı insanlar. Valla çok iyiler. Güler yüzlü. Mesela dün McDonald's'a gittik. Evet. Orada kasiyer böyle ilgilendi, bazı zorluklar yaşadık. Ve sonunda da bize bir görüşürüz dedi. Çok sıcaktı yani. Evet. Gayet iyi. 10 üzerinden 10'luk bir ülke değil ama 10 üzerinden 7 ideal bence arkadaşlar. Burası da meşhur opera binaları. Gayet güzel duruyor. Dağınık. Bence dağınık. Mesela şurada da var alkollü mekan. Çıkılıp oturulabiliyor. Evet merdiven yapmışlar buraya. Benim çok hoşuma. Sadık hocam bütün günün yorgunluğunu atıyor üstünden şu an. Çok yoruldum. Çok yoruldum.
Kol dayamalara kol yetişmez yalnız. Bir kolunu daya bakalım. Oh. What do you think about in Moldova? Do you want to Yes, go? it's great. Like it's my new secret destination to recommend for friends to go. It's a very Yes. nice city. Very nice city, yes. Very nice. You like? Yes. Yeah. right. Very nice. I know. You visit Turkey. Not yet. I haven't. No. Maybe next summer. So what do you think about Turkey? Regarding Like in general, or I think it's a very nice Very nice. Daha place gitmedikleri to go için. to. I have a close friend from there, Mhm. whom I met while studying. He's from Bursa. Bursa, yeah. Istanbul. Living. all of you? Yes. Okay. Together married. Married. Ah, For it's your wife. for- Your yeah. wife. Okay, nice. And have you been to Germany? Das ist das, yeah. Benziyor. Yeah. For me or bad English, Your English is good. It's alright. It's good. Very good. try to improve your English by speak this way. Yeah. Yeah. It's good. It's good. How much time? How much time? One day. One day. Tomorrow? Transnistria. Transnistria, Yes. tomorrow? Yes. We yesterday. yes. Yesterday. Ah. It's Turkish people yes. in Transnistria with camera. Careful. Careful. Transnistria? Interesting. It's interesting. Yeah. Interesting. İlginç. There is a lot of leftovers from Soviet times. Like buildings, they look like from Soviet Union. Ruble. Yeah. Ruble, onların parası. Ruble, evet, yes. ruble. Bir ruble. Transnistria parası. Why do we need to be? So there is 1,500 Russian soldiers there. 1500 Rus askeri var diyor. And you can't take pictures of them. And you can't take pictures of military buildings, military stuff in general. Other stuff, fine. But everything military, don't take pictures. I would say yes. Yes. Are you going on tour or you going by yourself? Bus. Bus In the Tiraspol. border is no. Be careful and you'll be fine. Don't take pictures of military and don't say like it's a very bad person and don't talk politics. Yes, yes. Ya Turkey, in Turkey, people's Muslim. Yeah. Gagavuz, Christian. Christian Turkish. Interesting. Yeah, Turkish people. Müslüm. Christian. But I don't know whether they speak good Turkish Oh. because our guide said to us, people in Gagavuzia, they say, we're Turks. Yes, We want to yes. speak Yes, Turkish. Turkish, evet, And yes. then they say, okay, speak Turkish. And then they're like, Yes. our guide said it to us. I don't know. Hemen abone işlemlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Yolumuz bir. No. This one. Yes. Okay. Perfect. Thank you so much. Yarın Fotoğraf da çekilelim. Take a photography together. Yeah, yeah. Yeah. One day I will come. Perfect. Thank you so much. Thank you. Inshallah. Thank you so much. Thank you. Guys, it was a pleasure meeting you. Yeah. Flash, yeah. So much nice to meet you. Nice, Have a good nice to night. meet you. Bye. bir yerde tuhaflaşıyor kanka. Arkadaşlar yani bizi maruz görün, şunu açıklamak istiyorum. Bizim İngilizcemiz böyle detaylı bir şekilde İngilizcemiz yok. Konuşmaya çalışıyoruz. Detaylı Hiç geç yok. yok yani. Böyle göz göze bakıyoruz adamlar. Romantik dakikalar yaşıyoruz orada yani. Ama adamlar çok iyiler. Evet, Çok iyi. evet. Sabırlılar da Evet, anlayışla karşılıyorlar. evet. Yani Evet, biz çok iyi yani. şey söyledik yani onlara İngilizcemizin olmadığını ve pratik yaparak konuşmaya çalıştığımızı söyledik. Gayet de güzel bir şekilde anlaşmaya çalıştık yani. Hani bazı arkadaşlar böyle işte İngilizceniz yok mu falan böyle kötü yorumlar yapabiliyor. Onlara istinaden bir açıklama yapalım biz. Moldova sokakları, Moldova gece hayatı tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. I did it all, I played pretend, I moved the mountains to be your friend. I wanna know if it mattered.
Moldova için önemli bir kişi olan Stepan'ın heykeli arkadaşlar. Moldova para birimi lehinin üzerinde de çokça görebiliyoruz. Burası da şehrin tam merkezi konumunda yer alan park ve parlamento binası. Burası nedense kocaman bir alan, boşluk. Kişinev'in gece hayatı. Nereye oturacağız? Oturuluyor mu burada? Burada böyle oturmaktansa bir yere... Sen bir daha olursun. Ebru yazıyor. Aa, Ebru sanatı mı o? Büyük ihtimalle ondan böyle. Olabilir. Bir fiyatlara bakalım. Ne var ne yok. Şu çevirme değil mi? Şavarma. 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 Çok uygun değil mi hamburger? 27. Hot chicken. Theatral Gastronomik'te bir şeyler de yiyebiliyorsunuz. Farklı dünya lezzetlerinden. Mesela içeride sıvarmayı gördük. Hinkale'yi gördük. Haçapuru'yu gördük. Gürcü mutfağından, yemekler. Normal hamburger seçimi de vardı. Gelip burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. Fast Ortalama aynen. Ortalama fiyatta 150-200 lei arasında. Glovo bu ülkede çok yaygın arkadaşlar. Biz Gürcistan'da da görmüştük Glovo'yu. Tahminimce şurası parlamento binası olduğu için, şurası da Moldova için önemli bir zafer tagı olduğu için ve şurada da kilise, katedral var. Büyük bir park var. Tam burası da parlamento binasının önündeki büyük bir alan. Tahminimce o büyük kutsal günlerinde buralarda geçit törenleri tarzı bir şeyler olabilir. Hani bizim Vatan Caddesi kocaman büyük ya, o tarz bir şey olabilir burası da. Yani askeri geçitler, ne bileyim özel günlerinde kutladıkları meydan olabilir burası. Yani Moldova'nın tam merkezi, tam göbeği şurası olabilir. Aynen. Bak kardeşim karşıya. Zafer tagının üstünde ne var? Kocaman bir saat var. Saatimiz doğru şu an 10'u çeyrek geçiyor. Çok güzel gözüküyor. Bak arkada kilisenin çanı ve onun arkasında da katedral, kilise gözüküyor. Evet, aynı, değişmiyor. Aynı. Baktım ben gelmeden aynı. Burası tam Moldova'nın kalbi. Moldova'da şöyle bir şey var. Dikkat etmeniz gereken. Saat 10'dan sonra her yer kapanıyor. Burada Su bile bulamıyorsunuz. evet, su bile bulamıyorsunuz Fatma'nın dediği gibi. Yani şurada bir kebapçı var, o açık. Muhtemelen sahibi Türk müdür artık bilmiyorum. Ama bütün dükkanlar kapalı. Yani buradan da anlayacağınız üzere arkadaşlar çok fazla şehre turist gelmiyor. Turist gelmediği için de gece hayatı çok olan bir ülke, bir şehir, Kişinev değil yani burası. Kışın acaba kaçta kapı? Kışın derken kapanıyordur her yer. Açık 23 kadar açık kaldı, oturuyorum. Açık bir yer bulduk arkadaşlar. Kahve mi alıyorsunuz? Kahve fiyatları nasıl? Espresso 30 lei, cappuccino 40 lei yani 80 lira, iced tea 50. Yani fiyatlar gayet uygun gözüküyor. Normal yani. Türkiye'de mesela bir espresso ne kadar? 100 var mıdır? Daha fazla. Oo. Burada o zaman gayet uygun yani 30 lei. Kahveye göre daha iyi. Aynen. Moldova'da gece hayatı bu kadar arkadaşlar. Yani akşam ondan sonra her yer kapandığı için biz de bir şey yapamıyoruz. Tabii club, bar tarzı yerlere girmiyoruz biz. Oralarda tabii ki aktiflerdir ama genelde caddeler zaten sessiz ve sakin. Bu video bu kadar. Sizleri seviyoruz. Bizlere abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ya biz videoyu kapatmıştık da arkadaşlar çok ilginç bir şey oldu. Birazdan gelecek, lobaya gitti de arkadaş. Yolda yürürken Türk birine rastladık. O da bizim gibi geziyormuş, gezginmiş. O da enstrüman çalarak geziyor. Sonra bir açık 7/24 açık bir restoran bulduk da oraya geldik, kafeteryada. Şurada karaoke yapıyorlar.
Garip ya, Türk'ü çekiyormuş ha. Bir de ortak arkadaş da çıktı bir de. Yani orada Ahmet yankılanan bir sesi şey yaptı, takıldı. Aynen. Bir bağırdı orada. Türk müsünüz diyen birisi geldi. Aynen. Aynen. Garip de. Siyahların içinden. Aynen garip bir şey ya. Bir de ben onu kilisede görmüştüm de yabancı zannettim ya. Şey çok değişik. İstanbul'da olsa kimse kimsenin yüzüne Evet. bakmıyor. Aynen. Burada en ufak bir Türkçe konuşuyorsun. Göçmen psikolojisi ya. Gerçekten. Göçmen değiliz de yani o ne diyorlar? Gurbet mi? Gurbetteyiz şu an. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok Aynen. muhabbeti. Oo. Güzel ya. Şurada bir kapalı alanın arkasında karaoke yapıyorlar.